Ziouv naaic wuonx oc, zoih oc. Zunc aac mbuo oc, jiem oc, muoz ginv ninh oc. Zingh liouh lunx oc, yaac ziouc baac muoz ginv ninh oc. Zingh liouh lunx oc, yaac ziouc se naaic zaangc oc. Nzaic naaic zingh oc, zeiz oc. Youc naaic tin oc. Ndiev oc, nongx hnyouv biouv naaic. Bieqc daaih njoux oc, yaac ganh oc. Baac biouv-zingh yaac oc. Gong gouv gaax oc, yaac ganh oc. Hello, mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi a'hneiv haic. Ih hnoi se gengh maaih longx haic nyei lengc jeiv hnoi. Yie dangc meix nyaanh aengx oix tov cuotv caux meih mbuo mienh muoz-doic hoqc gorngv deix baav waac nziaauc. Liuz nor, jiex daaih se yie hnamv oix tov caux meih mbuo mienh muoz-doic hoqc gorngv diuh gouv nziaauc. Mv baac diuh gouv naaiv se yie ganh hnamv cuotv daaih oix gorngv nyei gouv hnangv. Weic zuqc yie hoqc yiem yie ganh nyei siemv-zingh gu'nyuoz baeng cuotv daaih nyei gouv. Mv baac yie sienx duqv seix zaangc mienh maanh haaix dauh yaac haih maaih oix zuqc buangh taux mv deix jauv-louc nyei. Liuz nor, yie bun mbuox heuc ninh zoux seix zaangc maengc. Mv baac yaac mv zeiz gorngv yie heuc mv diuh gouv zoux seix zaangc maengc yie gengh haih zuotc duqv seix zaangc nyei nzaic zingh daaih gorngv yaac mv zeiz. Mv baac mv gunv yie hnamv oix tov baeqc deix Aa^me^li^gaa waac daaih an jienv naaiv bun taux da'faanh mv gorngv haaix fingx mienh, da'faanh haaix dauh maaih hnyouv eix duqv muangx nyei mienh muoz-doic, bun dauh dauh haih muangx duqv haiz, lomh nzoih haih duqv hiuv. Liuz nor, yie se tov gorngv mienh waac mingh ndaangc. Liuz jiex daaih, yie tov mv dauh nziex Bienh Meix Kaeqv tengx yie baeqc deix Aa^me^li^gaa waac daaih. Yie se hoqc nongc nyei, jomc haic nyei pronunciation caux jienv nyei mienh qiex hoqc gorngv deix Aa^me^li^gaa waac daaih an jienv naaiv nqa'haav nqaang, borqv jienv naaiv nqa'haav nqaang. Liuz, gengh laengz zingh haic mv dauh nziex naaiv lunx nyei, ninh lunx nyei mv baac gengh dorh leiz haic. Ninh yaac mv maux, mv zoux, yaac mv mangc faix yie hngongx nyei guv gox laengz cuotv daaih tengx yie. Liuz nor, jiex daaih se yie nongc nyei mienh qiex hoqc gorngv deix i ziex joux janx waac daaih borqv jienv naaiv nqa'haav nqaang. Friends and family, today is a very good day. My name is Mueiz Nyaanh Sai Tengx, and I want to share a story about my life that I would like to name it The World Life. As many of you might go through the same situations, I hope my story can inspire you. I hope all of you can find time to listen my story and understand it too. Thank you for all of your time. Liuz nor jiex daaih se mienh muoz-doic aac, laengz zingh camv. Meih mbuo haaix dauh maiv mangc faix yie nyei mienh, se siev jienv mbuo ziangh hoc dorh yie cuotv daaih caux meih mbuo lomh nzoih gorngv waac njaaux, a'hneiv haic duqv buangh meih mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor, ih hnoi mv nzunc mbuo se gorngv nzengc mbu'naaiv aqv. Laengz zingh camv. Naaiv yaac taux juangv nyei ziangh hoc aqv. Mienh muoz-doic mbuo gorngv lomh nzoih faix fim goux longx meih mbuo ganh dauh dauh nyei nza'hmien, bun dauh dauh gorngv maaih baengh orn. Laengz zingh camv. Maaih kuv hnoi. Hello, friends, everybody. Today we are just talking about this much for this time. I'm going to stop it right now. Thank you so much for everyone. spend your time, be with me, we talk together, and we'll see another time again. Hope to see you another time again. And take care, everyone. Take good care of yourself and be safe. Have a good day. Bye bye. Oix ndau naaiv o nyanc aqv. Oix fiou naaiv fim oix zeiz oc. Oix njoux naaiv se oc. Oix zaangc oix baamc oc. Oix geh naaiv se zaangc zuangx oc yaac nyanc haic naaiv sin oc. Oix baac oix baamc oc. Oix geh naaiv se zaangc zuangx oc yaac nyanc haic naaiv sin oc. Oix tin naaiv ndiev oc. Haiz nyungc naaiv horngc oc, zeiz oc. Oix, zuangx naaiv fiem oc. Oix, fingx oix, nyanc oc. Eix sin naaiv fiem fingx gapv oc, yaac baamz haiz naaiv geh oc. Oix, baac oix, nyanc oc. Eix sin naaiv fiem fingx gapv oc, yaac baamz haiz naaiv geh oc.